Bankada governu CNRT sei propoin hikas kandidatu foun ida hodi reprezenta Parlamentu Nasionál ba Konsellu Imprensa, tanba kandidatu antes ne'ebé bankada propoin deside rezigna an. Xefe bankada CNRT, deputadu Duarte Nunes informa ba jornalista Timor Post iha resintu Parlamentu Nasionál tersa-feira ne'e. Xefe bankada ne'e dehan, antes ne'e bankada propoin ona kandidatu Miguel Freitas Faluchai, maibé ikus mai deklara rezigna an, maibé tempu badak bankada sei pronunsia fali informasaun ba kandidatu foun. Momentu ne'ebá paradu tiha uitoan, tanba tuir lei sira tenke iha hetan rekomendasaun mós la'ós hanoin mós husi Parlamentu, husi komisaun. Momentu ne'ebá hanoin komisaun A mai B, ikus fali desizaun ba komisaun G. Ne'ebé dada tiha uitoan, maka momentu ne'ebá seidauk iha rezolusaun husi Parlamentu ba atu nomeia membru Konsellu na'in-rua. Ne'ebé ha'u espera katak tempu badak ha'u komunika ho sira. Depois mak ita haree took ida rezigna an ne'e tetap ka, nafatin ka, ba oin ka, ita buka, ema barak. Ita buka. Mas ne'e, tanba situasaun ne'ebé ke mosu ne'ebá halo para nia tenke rezigna an tiha para depois nia bele deklara katak nia prontu atu ba kompete ba ne'ebá. Entaun, ne'e ita bele hanoin took, situasaun ne'e bele muda. Ita bele ko'alia took, entaun nia retira fali nia deklarasaun, nia deklara atu bele nafatin. Maibé, ha'u tenke ko'alia ona, la'ós ha'u mak bá tuur iha ne'ebá, ne'e tanba ne'e komunikasaun ne'e mai ona Parlamentu, i Parlamentu mak sira nia hola desizaun, hola deklarasaun, hola komunikasaun, ne'e. Foin lalais ne'e, Miguel Freitas Faluchai, proponente husi bankada CNRT, liuhusi enkontru ho Komisaun G Parlamentu Nasionál, iha kinta-feira semana kotuk, pronunsia ona ninia rezignasaun, tanba la disponivel atu reprezenta órgaun Estadu Parlamentu Nasionál ba iha órgaun reguladór komunikasaun sosiál ka Konsellu Imprensa. Nia dehan, atu ba Konsellu Imprensa tenke iha ema ne'ebé independénsia, tanba ne'e nia deside rezigna an, tanba nia tama ona ba polítiku, mezmu uluk hala'o knaar profisionál hanesan jornalista. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.